Kaike kajadi kanghon nangphansi, runme kaboche si juver arni. Kanghon kajinso nangdote la nephan, tengne detri nang ne kanghon an. Oh, kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum don. Nelitum Karbi Anglong Live pen puthot irui pen ephong jasemet lunsepo, lunsepi, lapen kethek kere, lo charli kethek bangpho bangphi atum pen nelitum lamthe isi, labangso ajai meng deng bom, vang bomsi, pini sitame apor mesen pen ajok, itum kachinghon nei non ove kimi pen ke alangli ta, alangli alun ke penang ove kimi atum angbong ke si sensation lo kaita. Alangli ke si pop a-lyrics a-type si alangli ke kaita kelun. Pen alangli alun penang an ove kimi atum aning kehang dopik. Pen alangli alun arjulo pulote isi positive vibe chelongpon, isi energy chelongpon. Alangli alun ke kaita isi romantic feel do. Lapen lalo non a-generation ove kimi atum jasemet bike kevek pen ta aning cheparong, girlfriend pen ta aning cheparong, lason thaksi life along hedi, asitin isi teenage life along, college life along laso aphansi kaita touch ponpon alangli alun ke. Alangli alun arjulo pulote anuttin ta isi hero feelings laso chevang ma. Lasi pini alangliphan sitame nelitum chophaponlo dak studio alongsi alangli sitame nini nithomlo non helang alangli sitame ok kereng me angbong along ke alangli sitame sodet lapen apipo hem asor atum an ta solap. Non along ke Diphu kedo atum an ke solap. Lasonsi nangmanlo, la dengue ajoine pen. Sitame apor mesen pen alangliphan birta nelitum palelo, laso ateng pensi alangli dak office along nanghumri thek apot. Nelitum aphan Karbi Anglong Live kelang rat atum pen la nangli kai lamu lamthe isi labangso ajai mek apor nangchipidun thek apot. Nangliphan suri suri kardom pajir-iklo, Rongphar sangho. Kardom. Tangsi neli men ke Mirlongki Rongphar. Pen non neli dobom ke Diphu si do. Diphu si dobom. Oh. Tangte ilitum apor phalangdun pin pen. Neli, ilitum aphi le chirui thulo na. Ningkan ingkoi aphi le chirui na. Nangli nasi mang theklo, nangli rong, na sarpi sarbura lapen schooling alam aphuthak nangthan-un-ik tha. Oh, neli mang thek dak Diphu mat. Oh, Diphu mat ma? Oh. Neli dak apo abang service dak Diphu si klembom he. Oh. Agriculture along. Amatsi daksi neli mang thek he. Ke schooling abang dak Diphu Don Bosco, Rongkhelan. Dak pensi nursery to class 10 abang daksi kurilo. Laso aphi abang ke college abang ke dak Govt College he. Class 11, 12 an abang daksi charlilo. Laso aphi abang ke neli BSc kurilo he. BSc abang ke neli Arunachal si kuri. Acha. Himalayan University along. Hadak non abang ke tanglo he. Master si la, ini botany anbom. Oh. Ante non ta hadak si? Hadak la, tang teacher la, la master Tang teacher la. Oh, ante la sarpi sarbura ke? Sarpi sarbura dak Diphu si do ya. Diphu si do ya. Te Dolamara ke amen chotlo ma? Dolamara ke, mane neli phu atum lo he, neli phu. Halaso generation lo si dak. Generation lo. Neli po ta hadak sang hang thek le. Oh. Po ta hadak abang ke. Oh. Ante la kosonsi de la music along bihek pen nong lun kelun ke? Bihek pen kali. Actually neli hobby pule pudam la pu aim in life aphrang dodo mati. Oh. Laso pen neli ke sport nasi bisi ning ha. Oh, sports na. Pi pi la sports ke nangli ning? Sports ke neli cricket si bisi pathu ha. Oh, cricket. Bihek pen na pathu ko. Acha. School level non la junior level hai. And aphrang ahut lason under 15, 16 school ahut pen lo lason a-level dodun mati Karbi Anglong. Junior level hai. Lason abang mate pathudunlo. Oh. 2015, 16 aningkan hai. Mane Dibrugarh, Guwahati, Silchar lapu pathudunlo. Oh, acha. District level ma school level? District level. District level. Oh. Nangli ke ante pilo opener ma? Neli ke actually ke halaso ahut ke bowler si. Bowler lo la, All rounder le? Oh, bowling all rounder ya le. Oh. Oh, lapu aja lo. Oh. Amat laso aphi matric exam dokok pen amat hedi. Neli ta sabso katikuk dokok lo he. Hem pen ta neli mane neli ke practice dam helo ikpik. Ini neli hem ke pu malongso nan mate. Oh. Malongso lo ke neli la juntu ke practice adim ke pu Chandra Singh field. Cricket ta penang an dak ke cricket ke dak si do ya. Oh. Lake practice adim la nets pen chenglok he. Kadokave la professional ahin an ke daksi do-etjalo. Oh. Neli school sutipo 1:30. 1:30 school sutipo. Kesuti lote, cricket aphan ke ML an support longle ma hedi. Kevang kedam ta siksa ko ke school sutipo nangkele lote an chophitpo lapu 1:45 ba 1:20, la 2 o'clock le dokdok te nangvangphitpo field. Ekeng pen vangji. Oh. Nang Chandra Singh field an. Oh. Lasi practice po, prenang pathu po ke lapa ajo te damjuji. Sonjalo. Oh. 6:30 la-an dampo. Sonjalo. Oh, oh. Cricket nathu bang passionate o ya la he. Oh. Cricket nathu si mane pura focus po pujalo neli ning hang abang ke he. Oh. Apotsi aphi pen lapu pen lapu pen amat un-edetlo cricket nathu bang. Oh. Sabso dui ko ma he. Ha, ha, ha. La normally, stitch wala ball ma? Stitch ball. Oh, acha. Dola mara hapun na ke abi ball hai son ke? Hapun ada be. Dak Diphu do pensi Diphu, pathu lo. Diphu pensi, oh. Pathu lo, dak pen la junior level do pen pathu lo. Oh. Ante la koson ante, sarpi sarbura pini job? Oh, hem akesar abang po lo he. Oh. Abang do sa agriculture alongsi la klempo. Oh, boreng, oh, sa na. Se sarpi abang, pai abang? Pai abang, hem si. Oh, housewife. Housewife. Te, ante nangtum korte abang ko-an? Neli korte ke, noi, ne abang kebi dolang he, la cholo, Sarlongki ko. La, oh, penang class 12 lo. Oh. Te arloso, arloso so. Oh. Neli pai lo, arloso. Oh. Te hem ke pinso abang athom arloso invet, lason lo. Lason lo. Pai, invet lo. Oh. Dak ke mena original hem lo ma? Oh, original hem lo. Dak lo. Daksi longle phelang ado ke hem rit chikim. Daksi kedo kedo. Oh. Te rit abang mute ha rong le. Oh, rong ma. Oh, pini soksang. Soksang hadak. Pini school life ahut pini incident do ma? Pini life ahut incident ke ha ke lahai lo la cricket pathu pen lahai hedi. Oh. Dolo. Hem pen ke hem pen ta dam longle titi ta dolo. Oh. Neli keso jengjeng na pathudunjui ta dolo. Acha, acha. Non lam ta keso lok lang ta ining chekhang mane pa he. Pathudundet. Pathudundet titi ta dolo. Ala puya la cricket nathu. Oh. Kaprek a-sports ahin abang la-an ining dok u-e he. Oh. Na pathu ke pathu ahut pen he. Tame la cricket nathu abang de ining prek dak ke le. Chok aja lo, aphrang pensi he. Amatsi pathu. Aja lo. Te koson lo la music pen kacherap? Music pen related abang ke la college ahut hedi. Oh. La college ahut neli laso college ke dak? Diphu Govt College he. Oh. Government College. Neli union body thurdun lang. Laso ahut hedi. Acha, acha. College along, oh, ke cultural secretary abang longlo neli. Oh, amat ke? Madak pensi, music life abang ke change le he. Oh. Mane isi abang ke ning ke-oi ra dopik neli he. Life along kepho lahai do le he. Kaprek kaprek incident pen. Bisi koi la cricket kepathu longle pen. Ke la hem pen ta asapso support ta kom re ya la. Te la sports ahin abang la-an influence avedet mati. Along ke he. Mane bisi koi la cricket abang ke he. Amatsi cricket pathu de nang choi ko nohok ta lele lahai lahai dolo he. Acha. Positive ta dolo, negative ta dolo he. Amatsi lahai pen ning chepa-oipo, lun ta me arjupik. Ning ke-oi lun ta arjupo. Mane ne lapu. Ahut pen ketok ko ta dolo he. Pen ketok methang story ta me lapu chetok lang langpo, lunpo. Lahai pen mane nun pai ni la off period ahut he. Off college ahut ke penang an ke teacher vangvedet titi ong ong mati. Non abang ke penang an regular si ong he. Halaso ahut neli science si enbom he. Ke teacher atum late pechet pechet po. Ke la maths abang neli ke fourth subject po ke teacher atum vangverek titi dopo. Ke la student atum pen pu chingvaipo inut ta. Inut banghini la lun kitab che-olaipo. La lun lyrics tame inut ta olaipo, inut ta olaipo amat. Lun unbom, lun unbom amat influence detlo. Music abang ke. Oh. Lapen kalang amat Govt College along halaso aningkan ahut la neli union body thurthe aphrang he. Oh. Antakshari pu khela do. Acha. Govt College along. Oh, do, do, oh. Halaso atum mane neli lun-o pu nangchini ya la he. Mane penang, mane neli senior amat he. Neli ke sorry class 11 si dolang. Class 11 dolo, laso ahut la neli senior atum abang to competition to jo college week pu ya la he. Lun lun son son Antakshari pu ya la dunjuilo laso ahut. So, acha. Penang amat penang ne haidetlo he competition ta. Competition ta haidetlo amat ma'am abang ta nanglun lun thek pu ya lo. La zoology ma'am do, ma'am abang ining ave he. Labang nang support un ya lo, amat la college week ahut lun unlo. Dak si music abang asapso interest dokok ya lo. Oh. Oh, lasonsi ke pijo, pijo. Khani abang ding-o. Oh, nangliphan abang ke jasemet, laso alun non ta ning do, Kaike Kajadi. Pen Sami. Sami Medatle. Oh. Komat aphansi panong namlo? Panong nam mane pulo lockdown ahut hedi. Oh. Neli tame. Oh, 2020, 21 maybe. 21, laso along lockdown ahut do, laso alun la neli ketok cheng alun abang la Kaike Kajadi pu abang he. Oh. Ajo lapulo, mane, ene ke laso ke lockdown lo ajat ta monit atum bore pik an. Bore, bore. Ekdom ajat ta klemno, ajat ta heno, mane, ini guitar ta ini charlibom he. Thang masi charli mati. Amat lapu Google pen la YouTube pen pu langbom langbomlo amat lun ta ini mathapon wai wai he. Methang ko-an la life along kepho apot, mane, la ketheklong, mane, supi lahai la do mati. Oh, kalang. Amat mathalo isi visualize lahai. Acha, oh. Lo, amatsi so ajo, amatsi toklet laso alun. Ba, ejo vet mas. Oh. Life along ketokcheng alun ke labang ke kali he. Muthe laso alun abang koson mene, neli ning mathalo so ajo he. Oh. Mathabom, mathabom, matha. So ahut movie ta langbom isi hini he. Acha, acha. Oh, so ajo abang ke, ajo ta ding-o pola he. Anerlo mekjangling lo so ajo abang. Oh, oh. Malun abang patang detlo. Oh, so, oh. Are laso alun ke nangsi recording damcheng? Recording abang ke actually music abang ke la nelitum masi penedet he. Oh. Music abang ke amat la recording abang ke dak, dubbing abang ke dak, Taralangso. Music abang nangtum menasi compose? Music abang ke. Oh, guitar pen chenglo? Guitar pen chenglo. Drum kadokave? Drum kadokave. Oh. Actually band ta do he neli. Oh. Band ta perform dak Rahul, Komol. Oh, lake nangli Jumjum. Jumjum Sari, nelitum band. Oh, te laso band amen? Band amen abang ke The K Vibes pu. Oh. Karbi Vibes pu he. Acha, acha. Oh, K Vibes pu. Oh. Non anke, how many stage along anke perform dun? Nelitum ini Monsam ahut perform lo. Band, as a band, band abang ke. Acha. Monsam ahut perform lo. Ke along nong ke dak Joysing Doloi along ta perform lo. Kom lang kecho pe last recently ke la Dolamara he. Koson lo ante, public atum response, feedback? Public atum response abang ke mesen. Mesen dei. Band pen, oh. Mane monit atum appreciate, oh. Oh. Lason a-music a-type non pop culture si bisi. Pop culture, oh. Ke neli lun abang ke, mane band pen a-type ta do, kisuman la pop ta do le he. Oh. Mane la youth atum penang an. Oh, non generation alun si selam pot. Oh, mane penang an, la, la. Atum do. Te nangli kelun cheng alun jir ilitum Karbi Anglong Live kelang rat atum parjik thai si Stanza Siangkung. Kelun cheng abang? Kelun cheng ke la, Kaike Kajadi. Oh. Ketok cheng ma, kelun cheng ma. Kelun cheng. Kelun cheng ke la. Mami han panongji ma? Pulo. Pine live along, pine background pine do ma? Atomo oso. Atomo oso. Maningtung ma Karbi Anglong Live arat athengno. Atomo oso mane la pulo laso alun abang ke la do la he. Mane anuttin si aning kehang do do. Oh, do, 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 do. Ya, teenage time ahut ke he. Oh. Lason aya le alun abang ke. Oh. Mane longle pusitame. Oh, longle. Achar pen thekdun long pen. Alang kangnek le. Karjudun long dai si ning kangsam. Photo le theklong. Hey! Photo le theklong ta. Oh. Lalo, lalo. To tangte, alangli nang le do pusitame, rengdok rengni padolo na. Tangte nangli ahin pen labangso alun. Nelitum Karbi Anglong Live kelang rat atum parjik tha. Kaike kajadi kanghon nangphansi, runme kaboche si juver arni. Kanghon kajinso nangdote la nephan, tengne detri nang ne kanghon an. Pirbi pachethang lonang, bongli sengve kachinghon alam, runme kaboche ne pen an. Oh, nangli alun ke sabo, solo bo. Chepang-o hoi, aja ta do do. Kelun a-style pen. Kosonlo laso alun release det pen, ko-an apor lo, ke-release ke lake? Ke-release ke lockdown ahut le he. Oh. Neli ke lason jalo, laso alun abang ini positive vibes si chetheklong he. Oh. Mane studio along record lo la dubbing ke daksi kori mati. Mala ini ke punu le he. Oh. Horn, horn tok. Oh. La don lo ma? Don. Don ke Sa punu, oh, lason, oh, acha, acha. Amat ko laso alun abang ke nang ya jumi-o lo, jal he composition na mesen lo ya lo. Ke nang pini ta arju-o lason son ya la he nang. Acha, oh. Mane ta isi positive vibe dokok lo he. Oh. Mane ta jat pacheplang nangpo ma he di, laso alun abang he Facebook along lo upload. Oi. Neli ta la YouTube along upload le aphrang he. Oh. Facebook along lo upload, mane around 2 minutes an apni he. Oh. Amat lo upload, amat anke so viral hoi, so na hal. Oh, acha, acha, acha. Nang nelitum abang ke aning chingsam ya le he. Phone nang call, nang call lo, mane shoot nang lason dolo. Lason nang kehang dolo he. Oh. Jasemet la film dun abang nang hang dolo. Acha, acha. Oh. Mane actually neli laso ahut abang, laso timeline ahut abang he. Sami me det ta, Kaike Kajadi ta release rappet ason. Oh. Muthe video abang ke son abang tanglong nelang he. Man, men amatsi ke Latum abang ta journey dolo apot isi ke neliphan lo. Pe lason atum. Oh. Amat neli ta lapu lapen amat pipedet ason la ya. Mane actually la, neli la. Methang masi visualize det jale. Oh. Alun ketok ahut pusitame neli methang si kedo lo. Oh. Mane un-edetlo neli ta. Oh. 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 Ante la Kaike Kajadi ke koson pensi ketok, si idea kevang? Kaike Kajadi ke lapu neli pamunang than na dei. Oh. Oh, Sami Met le, le. Oh, oh. Sami Met Atlet abang. Oh. Actually, Sami Met Atlet abang ke neli le ketok ke kali he. Oh. Te kacherap dolo he dak. Oh. Ini do, na pakeng dun tum dolo. Pakeng dun, oh, oh. Moniram pu do. Neli bong ason he. Oh. Moniram Phangcho alang neli si. Mane Sami Met Atlet pu, actually halaso nangkepicheng ahut abang ke la, mane ketok cheng ahut ke he. Asur tuning sob kaprek lang, halaso abang classical hoi ya. Oh. Amat itum ta band men lapu practice bom jale he. Amatsi laso alun abang ku mesen yang nang lyrics ta mesen pu alam he nang paking tu prui no. Alun non pura new generation a vibe ya bonai nang pu jale he. Anke bisi bhag la gari pen lun karju atum dopik pu jale he. Laso na aya le bonai nang pu alam amat neli abang mathalo. Selam del. Oh, dak laso alun abang mute dak Punu Horen alongsi klemlap he. Oh. Everything music setup, mate composition abang nelitum malo music ta. Acha. Guitar pen chenglok, drums. Oh. Te la band concept kosonsi vangjuilo? Band concept abang lapu nelitum music ninghang abang dolo he. Oh. Neli Komol Singh abang ke senior di dingolo, nelitum college ahut pen la he. Oh. Labang ke lead guitarist la he, neli along. Labang ke guitar rot me-o, ke alangli school ta enbom pu jale. Oh, acha, acha. Oh. Labang thanlo totiko lun ke cover lok ke chokchelo pu alam na. Oh, neli ta halaso ke la-an music nangtum pini avelang, alangli mute gospel along hai rot tik. Oh, acha, acha. Amatsi hadak pen lun compose no toko thangthilo pu alam na. Jumi juno pakeng man bom hai ko. Oh, acha, acha. Oh, amatsi ke lapen de isi positive la he. Anke Rongphe Ang Fest pu do. Oh, do, do. Ang, oh, nelitum competition enun lang. So, Rahul dolo, drummer le, akok si do. Acha. Oh, amen vanlap tha. Rahul Tokbi pu do. Oh. Anke halaso ahut abang ke John pu do, John Crow. Alang abang ke acoustic guitar le. Laso aphi abang ke Sarim Terang, labang ke keyboard pen bass. Acha, acha. Ini la ke la common guitarist neli ma le, vocal abang ke. Oh, lapu jalo, ke competition enun lo first round masi out. Oh. Lapu jalo ya. Scene abang ke, mane halaso ahut ke bisi ke Rongphe Ang Fest ke rock si bisi chethan. Oh. Rock and metal di. Ke nelitum abang ke la Hindi cover alun si hum loklo. Laso ahut abang ke, mane. So ke neli la-an composition idea avelang he. La band form pi aphrang ke he. Amatsi cover alun, Darshan Rawal alun do isi, Pehli Mohabbat pu. Oh. Anke inut do, neli jirpo le he. Oh. Aditya pu labang lun Hindi compose tang do pu jale he. Ke original alun isi nai, tongsekot pu jalo amatsi upai ave ma laphan hang mun-detlo. Ako, acha, banghini ta melun det na pu jalo amat so nelitum stage karlu seven jon. Bang throksi le he. Bang throksi arlu kreklo, guitarist loksi bang phli. Ke vocalist banghini. Ke la drummer lapu-an lo yo. Acha, acha. Laso ahut abang. Amatsi un-edet le, laso ahut abang ke. Oh. Ladet abang masi ako composition abang ako neli abang ta ako luthu choklo, kaprek ala lun abang. Oh. Lason ya lo, system abang ke. Oh. Amatsi lasonsi anke atomo abang. Atomo abang do ikok ya le. Oh. Ante non amat ke jirkon lo kaselam tang mena jongjong ketok pen ka-release tang. Non ke la Kaike Kajadi, Sami Met Atlet. Ke Mangmun Animsopi pu do. Oh, acha. Ke Serajang pu do. Oh. Ke Lojor Bong-et pu do. Oh. Ke Hindi ta do he, Injor Journey neli methang chetok he. Oh. Ke Hindi ta mena si chetok? Oh, Hindi chetok do. Oh. O Jane Jana pen Kuch Is Tarah Se pu. To tangte ilitum Karbi Anglong Live keran. Hindi pen. Hindi alun. Oh, Hindi alun ke कुछ इस तरह से। Oh. कुछ इस तरह से चल रही थी बातें। Oh. छूने से तेरी बन गई थी रातें। Tengni thulap lo alun dei. Oh. Tangte. Oh. Ini ke romantic. Romantic alun hai. Anke O Jane Jana pu non recently release do hai. Release lo ma? Oh. Mane audio cholang. Acha. Spotify along available hai non mat ke. Acha, oh. Te labang ta nang sabu. Oh. Si bang ko. ओ जाने जाना। कैसी तेरी यादें मिल रही है इस सफर में, मैं तो जानूं जिंदगी में कुछ भी। कैसी तेरी यादें मिल रही है इस सफर पे, मैं तो चाहूं। Oh. Tengne thela lo ya. Chok chok ta. Mane so dak hari neli 2 months bak kedunle pin ason gap. Oh, la keso pin. Oh, keso pin ajok ma hai. Amatsi anke alun ke compose ta so dak pin lo mati. Oh. La ning do rik ya le. Oh. Tame nanglitum theklongji alun ma. Oh, lalo, lalo. Kali, nangli lun release lo pute rat atum penang accept, jasemet ove kimi atum. Athema nangli ke handsome. Ha. Cool guy. Nangliphan live performance neli Dongka football pathut si neli nangtheklong. So, neli the first lang, apuna perform chenglang. Oh, perform chenglang. So, Mirmili Akanksha, Nitu. Nitu, oh. Nitu ma, Nitu pensi kevang. Masi nangliphan nangtheklong. Oh. Se ho, se jumesen. So, si Dongka pirthe ke kedam lagi dam chenglang. Oh, so, si, kalang. Oh, perform ta hapu nanghang chenglang. Oh. Oh, laso. Lun pine laso, nangli lun pine lamarjan along pidun lo ma? Non lake pidunde la. Oh, offer ke dolo ma? Offer ke dolo, dolo. Dolo. Te nangli lamarjan along pine nangli isi bak role endun lo ma? Endunde la. Endun. Ning hanghedet ma? Ning hanghedet mane lapulo jo mane actually neli ke actually pudam et pulo de isi independent le. Oh. Independent artist pu hisap le ya. Oh. Amatsi film line atum non amat abang ke chijordunde la. Chijordun. Oh. Te Karbi lamarjan along ma along te abarim angbong pen favorite actor, actress? Ke Raju. Raju Rongphar. Raju Rongphar. Actress ke? Actress ke abarim. Abarim ke alanglitum malo couple le. Oh. Ke non ove kimi atum? Ove kimi pen abang ke neli actually Bijoy alun penang an ning hang ke. Oh. Bijoy. Oh, alang halaso ahut, halaso era ahut ke penang an. Kalang de ma maximum ove kimi atum. Okay, oh. Si generation ke alang masi aning dok. Masi penang an ning hang. Oh. Masa singer. Actress angbong ke? Actress ke ove kimi ke Malin Tissopi. Oh, acting natural. Neli si hangbom eh. Oh. Acting mepik. Oh, lalo, lalo. Oh. Ante hobbies ke pi pilo, nangli hobbies ke? Hobbies ke neli ke cricket kelang, cricket ke. Oh, lake. Lahai si dolo. Ante chotun chotang ning hang ma? Oh, pen chotun tun. Oh, pen. Kadokave la sweat lo pute neli si tun. No, nangli si tun tun. Oh. Piri chok chok ma? Chok. Chok. Oh, ante kecho ke pi ahin lo, nangli ning kehang ke? Kecho ke food ke traditional food si ning hang. Ja, ja. Cuisine la. Lahai kimung, pen chenglok, kangmoi, kelangdang. Lahai ke ning hang lo. Oh. La phak-ok, ta la henu pen. Oh. Oh, la ke ning hang lo. Oh, acha, acha. Ante Bollywood singer ke ma lo? Non ove kimi pen? Singer ke Arman Malik. Arman Malik. Arman Malik la. Te abarim? Abarim ke, abarim pilo la Arijit Singh dolo, aphrang ahut la. Aphrang, oh. KK atum. Oh, latum, oh. Kishore Kumar, Mohammad Rafi. Actor, actress angbong ke Bollywood? Shahrukh Khan. Salman. Die hard la neli ke. Salman fan ke. Salman abang ke kali, Shahrukh Khan abang mate kalang. Oh. Te nangli ahin pen abang ke, as a girlfriend, koson lo alang a-looks to nai, alang style punon, stylish punon, kedo kethak punon. Kala Shahrukh Khan ma? Kali, girlfriend jongsi, anuttin aphan girlfriend nangji, jasemet nangliphan nangji pute. Girlfriend pulote a-meaning pilo, nangli concept abang pilo? Girlfriend pute neli ahin, mane non a-generation abang ke phrek do. Oh, acha. Girlfriend lang nang pulote. Oh. Non girlfriend abang ke neli jongjong kematha abang ke, mane pupu chi supportive nangpo. Acha, oh. Ajat ahin, education ahin punon, music ahin punon. Oh, good. Ajat along sami hedi. Oh. Supportive nangpo. Lalo pute mane pupu ta balance po. Oh. Main ke balance nangji mati non. Oh. Kate do non lama Karbi Anglong ke famous lo. Ke so ningkan isi chingki po lason do si ong mati. Lasi main ke ining chechor nangpo. Oh, ining chechor nangpo. Relationship dolo pute pupu ta mane sacrifice ta do nangpo, commitment ta do nangpo. Oh. Lalo pute pupu relation ta balance po ke arji ding ta penang do. Oh. Apu jale. Dovet thakvet nangpo he. Oh, lalo. Oh. Ante pei akanghon ke nangli ahin pen pilo kipu damji, pei akanghon? Thepik an, eliphan ke dia. Oh. Life along pen isi abor lo. Police, oh, oh. Life along hedi pei abang he. Oh. Mane, monit atum do hedi, backdoor pu do, backdoor pu tong pu ini, koson pu ini, la backing aphan he. Oh. Backing pu aphan la pei aphan abang he support pik an. Oh. Kadokave cricket pathu ta neli pathu chonghu loklok mati. Oi, pei si. Oh, lasi po nane keng-op kepathu, bat kepathu ason dolo, hem po abang la support e cricket. Oi, po abang. Oh. Oh, haijai ma? Haijai. Oh. Anke la music ahin ta lo. Oh. Music ahin athu ta neli lun ke charli chonghu ason do. Oh, oh, oh. Mane aphrang ahut ke la penang digital akai mati di ho. Smule pu do, lun kelun. Oh, do, do. Smule, Star Maker pu do. Anke kecheng ahut ke studio ta chininelo, dak pen lo, studio ateng lo, hem along lun sarlang pa hedi. Oh. Penang ana singer atum pen collab pu nak pen lun. Oh. Jasemet kehaipi la, Mirmili. Oh. Hai atum pen ta penang lun pu la Smule along he. Kehem do hana parjupo. Oh. Ya, lason pensi music ke grow bomlo neli ya. Oh. Classmate ta NA pu ke kali he, muthe lapu workshop e attend un, pejai pejai. Oh. Western lo la classical he. Pu ba. Te so-arlo singer angbong ave? Itum non ove kimi? Ove kimi ke Nitu. Oh, Nitu. Oh. Chingkilong? Nitu friend. Pen as a friend ke chingkilong lo. Chingkilong. Program lo, long. Oh. Ni chetong tong. Oh. Koson lo, hausi? Mane define ji koson lo alangphan? Define ji pute perfection pule pu dam. Oh. Isi mane, oh, beauty with talent pu je. Oh. Kalang, kalang, kalang. Oh. Te la nangli bong ke lasi charli bom? Neli bong ta Don Bosco mat he. Don Bosco. Oh. Non penang. Koson lo te alang ta nangli lifestyle ason nang follow dun ma? Music ke alangli ta aning hangpik abang lo. Aning hangpik. La non. Te alangli ta lun pine dolo ma? Lun pine amethang compose bom non ta. Oh. Music ta la pop jat he. Oh. Penang music alangli selam bom. Oh. Pop culture ya abang ke. Oh. Te nangli ke kopipi a-instrument lo kethek thek? Instrument non mari guitar, pon melo kethek. Guitar. Pi ani kali lang he. Ta. Self train pinang bat hedi. Acha. Kami asap sap idea methang chedor chit. Chedor, oh. Te best audience konat lo chethek damlo? Best audience ke kona area abang lo? Ini KYF pule puda damlo. Acha. Ini KYF ya. Oh. KYF udah mate crowd dopik mate. Oh. Dak lo ke lapen angtan ke dak Dongka along ta mesen. Oh. Dongka along perform tin ta penang audience ke do support tik tik. Ke ini jasemet ke Biswanath along perform ta mesen. Oh, oh, hadak tadi. Supportive. Oh. Te normally parlor dam dam ma, men parlor? Damde. Damde. Pi a-cream lo ke nen ke? Neli ini natural lo. Natural. Mungkin neli jangthu mungkin chiwit we. Jangthu chiwit we di? Penang mungkin chiwit we. Nangli hair. Alam neli apa cream pine hair cream and hair. Oh, acha, oh. Oh. Normally ko-an apor lo kethur thur? Normally ke ahut aleng neli la khela pine do pute la methang la fitness aphan de. Oh. Ahut pen 5 thur pute 4:30. Oh. Thur pute do. Room ke, nangli room ke public ma, ma privacy? Privacy pu ta pu-un-e lo. Oh. Athema la ne pen ne bong la music related chingkipik mati. Oh. Bang jam dam jam ya lo ne. Oh, acha, acha. Athema ke ne hormu endet ta dolo. Pine chebong padok padok. Oh, dolo. Charger ke chithi ta. Dolo. Chemar ko dolo ma? Chemar ko ke, oh, chemar ko bang. Oh. Koson lo alang, ne ke short temper ma, ne li bong? Short temper. Nangliphan mate short temper alang si bisi. Alang ke mane sedeng o, mane, oh, ajat akam ta keklem te klemsim ya alangli abang ke. Oh. Disturb longle lo. Oh. Lason keporhi ta alangli ke neli pen pute porhi-o le. Ako education ahin ta me-o alangli ke. Koson lo a-looks ke ante? Nangli nangchedun ma, sarpi sarbura? Neli pen ke chingditle bon. Chingditle. Chingditle. Oh. Alangli ke. Porhi na dolo mesen ta la-an mane ili ke laso ahormu palongji aphan ke penang an jurji pinang mati. Alangli abang laso li, mane laso ahormu lalo pute otvet jalo. Oh. Along sovet mane ke thekdap tang puja. Oh. Music ahin ta alang a-class le ke-en ta kalilo. Ta penang an mane neli bong kaphan kachiru puson nang he. Oh, lalo. Mane penang an music a-knowledge abang ke neli mute lasi ke-ong thu. Oh. Mane non a-generation alun an ke he. Kalang, kalang. Sonia lo. Te non nangkeleji 50 Golden Jubilee Karbi Youth Festival. Jasemet pindeng sumpot ahin ove kimi atum aphan. Pilo nangli ahin pen suggestion? Neli ahin pen suggestion abang ke penang an Karbi atum hedi neli jongjong kematha abang ke. Penang ke 50 lo la kiba penang mane moneng le. Oh. Golden Jubilee. Oh, kalang, adi. Nangkele lo. Angtan kedo Karbi atum ta nangchetong dunde pulo. Oh. Penang an atum jeneba alanglitum kam aphan pusitame sai chongdadam do mati. Oh. Nani Bangalore. Bangalore, oh, nani Kolkata, Ooty, ba, kadokave, dopik mati. Dopik. Penang an atum ta nangchetong dunpet te. Isi, oh, record create na, puja la ya. Oh. Anuttin ta Karbi pindeng sumpot chingthang lap te penang an Karbi, ilitum ta khaiso pusi chipubom he. Oh. Tame penang an amonit chetong pote isi dopo. Chelang mi. Kaita thetan ason. Oh, chelang mi. Karbi dopo. Oh. Oh. Si world record ta history create dunlo. Oh, lalo. Choro parlo. Penang an nangli kai la mo pen music pen nangli korte sarpi sarbura alam ta penang chethanlo. Apor ta dolo lasi. Jasemet YouTube along kalili kalanglang ro video ta ho. Pine Karbi viral video selampo, son upload po, mena views aphan, likes aphan, subscribe pangji aphan tangka kejoi pen. Si halatum aphan pilo nangli ahin pen message piji ke? Neli ahin pen ke isi warning pada pupo hai. Warning pada pupo. Plus lahai ahormu ke mane kechiri kenangsot. Athema YouTube non lom ke di hacker atum dopik. Neli channel tame batai isi hini nang hack pi abang na dolo. Mane lasi lason thakthak si penang an atum mane views mane amethang kali chepalongji aphan hedi. Penang an mane photo bikok, me langno photo bikok tu. Mane la thumbnail along he. Tu likes lo ba la publish mane la pa-engage ji aphan he. Lason try o. Tame laso ahormu abang actually ington nangji. Athema non aphan ke medetpo. Tame mo in future alam do mati. Bang jongsi nangri tarlip lason do pote bang. Lason pote lake nangne ave. Lalo, lalo. Lalo pote si sak lo lake. Lasi laso ahormu abang klem tunet si keme. Anke penang an atum do non son neli tame isi pudam pute independent la hedi. Lun tame methang chebor-i pen che-record po, video tame chesemar po. Anke laso revenue ke chelongle, menmen ke chelongle. Ilitum maximum ke show pensi depend nangkok. Jeneba show longlo pote laso ateng si budget chekuri po. Music, non next akimi project jeneba lun record ji, video project lason matha nangkok mati. Laso apotsi lahai ahormu ke mane belek belek atum mane content abang inghuhedet te ili alongsi chelongvetpo. Lalo pote anke ili tame next aphan ta matha jokplot po lang he. Lalo, lalo. Te mane non jongsi neli pini akimi release po, ba neli pen la kaprek singer atum ta do-o po di. Alangtum ta upload po. Ke next arni te mane lyrics video chenglokpo. Dolang ke soman atum dolang ako cover video pada do. Oh, lata. Semen alun ke botor kimi balun he di. Chethang oi kalilang he. Ta penang an atum appreciate o laso alun he. Amatsi neli ke video shoot ta shoot longlelang. Shoot longlelang means shoot-etlo alun ke hedi. Neli 60, 50% ke tang-etlo he. Neli Shillong shoot lo amat hisap so ning oi chet ta dolo he. Mane bang release paprang det ya lo yo. Cover video non ajat non tame isi official si padamjui type lo mati. Ke bang si paprang paprang det lo, mane neli ta chetheklong ma lang ai lo ba. Je. Lasi mane anuttin ta lun lun ba YouTube kakhuli ke aning hang do lo. Tame un te methang content jongsi chebonai lo pute mane sustain po. Non son bang a content jongsi en unver pute pini aphan ke endetpo, penang endetpo. Ke demotivated po, thang longle le lason le pu. Penang an YouTuber do mati. Iri bup titi, son do titi. Lasi un an ke methang content create lo pute, laso apot methang knowledge ta dopo, idea ta dopo mati di. Lalo pute ke thekbompo. Ke non son YouTuber penang an India along chethang na do lo mati. Kalang, kalang. Ledunpo. Oh, choro parlo penang an alam ilitum chethanlo lang, jumisen jumisen alam chethan. Ilitum nangli kai ansose phumen phulo kachete pading lonang, lapen nanglitum Rongphar hem, ahemtun sarpi sarbura pen chenglong nangli korte, alangli sitame ansose BMA, doctor, engineer paman lonang, lapen music industry along alangli sitame amen anong nam pado lonang, lapen nangli kai sitame kai kita phumen phulo lamki lamphong avepin pen nangli dream girl sitame nangli along kaita padodun ver nang, lasi nangliphan suri suri kardom pajirsi pini labangso ajai mek tangte ilitum Karbi Anglong Live kelang rat aphan kardom chipirai ington pon ikok nang. Kardom. Oh, kardom.